Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo Amaloworq Urrisote ledonke keeshshe. Itophiyaho sa'u lemiina shoole saate giddo harinsoonni laaboraatoorete buuxonni ledonnihu mittu manchi vayiresetenni amadamino. Sa'u lemiina shoole saate giddo mittu kumi shoolu xibbinna settu mannootira koroonu vayrese buuxo assinoonniha ikkanna kuri mereero mittu manchi aana vayrese leeltinota Fayyimmate minister ministeritte Dokter Liya Taaddeseti egensiissino. Vayrese leeltinoti meyaa Itophiyu qansitte ikkitanna Bahirdaarete quchumi teessaanchooti yinoonni. Vayresetenni amadamino manni ledo xaadooshshu nooseta ikkaseno Dokter Liya xawissino. Tenne harunse Itophiyaho vayresetenni amadamino manni kiiro mitto xibbenna sajjiina mitto iillinotanna mittu ledonnihu vayresetenni woyyaawasi korkaatinni woyyaabbinori kiirono ontayina honse iillitino. Xaa yannara leyayina lamalu mannooti bande keeshshiinshanni basera hikkiminnu owaante afi'ranni leellanno. Koroonu vayrese taraawo ittisate gargarooshshu loosira illacha tunge loonsanni hee'noonnita Sidaamu gashshooti fayyimmate biddishshi egensiisi. Biddishshu Sidaamu giddo afantanno lee quchummara vayresete taraawo ittisate keemikaale kiifino. Akaalu Xilahunihunni qixxaabbino odoo Deliil Qaasimihu shiqishanno. Koroonu vayrese abbitanno gawajjo ajishate gargarooshshu looso babbaxxitino doogga horonsi'ne loonsanni hee'noonnita xawisino Sidaamu gashshooti fayyimmate biddishshi sooreessi kalaa Belayne Beqqelehu gargarooshshu looso quchumu gashshootiranna Booni quchumira kemikaale kiifate looso loonsoonnita coyi'rino. Umi doyichonni shoolina onte kiilo meetire kemikaale kiinfoonnita huwachishino sooreessu. Sidaami giddo xaphoomunni jajjabba quchumma ikkitinorira Yirgate quchumira, Alatta Wondi quchumira, Daayye quchumira, Lakkote quchumira hattono woloottu Sidaami giddo heedhanno quchummara kemikaalete kiifo assinanni hee'noonni garaati noohu. Tini kemikaalete kiifo gargarooshshise tenne xissono ikkito wole taraabbawo dhiwanna lekkatenni ikko kaameelu kaxxe ha'rawo goomminni daggannota co'o assite ka'e shitawo daninni tenne kiinfanni kemikaale injeessine biddi assine hakkoye gariiti kiinfayi hee'noyihu yitawoti nooe. Biddishshu vayresete taraawo ittisate kemikaale kiifate ledote dagate giddo hedote soorro abbate looso kaajjishe sufannota Kalaa Belayne xawisino. Xagicho afidhino xisso ikkitinokki daafo gargarooshshu aana illachishino looso loonsanni keeshshinoonni. Gargarooshshuno daga uminsa tenne xissora reqecci assitanno yine ka'ne bandoonnire asse leella hooga hasiissannonsata deerru deerrunkuyi noo dagara roso uynanni keeshshinoonniti qaangannita ikkitanno. Xaano tini kaajjite aanteteno hadhaata ikkitanno. Tenne kemikaalete kiifora horonsi'nanni kemikaallanna wolootta irko assitinno bissarano galatasi shiqishino. Sidaamu gashshooti way, shiilotenna wolqate biddishshi sooreessi kalaa Yooseefi Belaynehu isi widoonnino Koroonu vayrese gargarate biddishshu ledo halamme loonsanni hee'noonni yee, quchummate kiinfanni kemikaaleno shiqqo assinoonnita coyi'rino. Tenne kemikaalubba dooggate ikkitawota ninke biddishshu widoonni hakkii saiore loojistikete loossa fayyimmate biddishshi shiqisha looso loonseeti riccite assinoommohu. Kalaa Yooseefi Belaynehu ledoteno vayresete taraawo gargarate kaa'lanno uduunne lee xibbee kume rooranno birriha hirre beehate qixxaawo assinanni hee'noonnita qummi assino. Addi addi bissawi kaa'lote gede afi'noommo uduunni wossanaminohu anganke leellahu no. Konne uduunnubba xaa yannara tinne xissora reqecci yitaa mannoota bande kaa'lo assate looso loonsanni hee'noommo. Muli barri giddono kuriuu dagate iillinsheemmoha ikkanna kuriuu woxeho qolliha ikkiha ikkiro lewu xibbi kumi geeshsha meddi yiino woxeeti kuni. Kuriuu jarkaanna, baaldubba, meentu nitsihinna agadhanno uduunni. Saamunnanna tenne saatera minalbaati wayi injo ajjeennansa wole wole waayibba horonsidhaori heedhuha ikkiha ikkiro wayi haraawaano ikko wole xalala waa ikkinokkiha horonsi'raa mannira waa iillishate waa nutsuhe waa assansa xagga kuriuu amadante shiqqansa ikkanna aante tenne horonsidhawo gede tenne xagga iillishate looso loonseemmo. Vayrese abbitanno gawajjo balaxe gargarate quchummate kemikaale kiifamase lowo horo nooseta Yirgaalametenna Alatta Wondi quchumma teessaano coyidhino. Kooviid tonaa honsete xisso gargarooshshi korkaatinni loosonsa agurte minira higginonna qarraho reqeccaabbino dagoomu bissara hasiissanno kaa'lo assate jiro gamba assate loosi kaajje sufannota Yirgaalamete quchumi gashshooti egensiisi. Gashshootu quchumaho afantanno dureeyyenninna addi addi bissanni 900 kume birra gamba assino. Biruktawit Birhaanu. Kalqete luullo ikkitinoti Kooviid 19 xisso kalqenkera leellitunkunni hanafe lowo manni lubbo ba'ino, jawaata miinju wolqa fonqolono ikkite suffinno. Itophiyahono xissotenni amadamino manni kiiro lexxitanni daase ledo amadisiisame haammatu manni loososi agure minisira higinno. Roorenkano shiimmaaddu loosi aana bobbahinnonna barru eonni umosi massaganno manchira tini harinsho lowo mitiimmara reqecci assitannote. Tenne hedote giddora eessatenni mangisteno addi addi bissawayinni jiro gamba assitanni afantanno. Yirgaalamete quchumirano dagooma kakkayisatenni jiro gamba assate looso loonsanni hee'noonniha ikkanna fille fushshinoonni honse xibbenna tonne ikkanno rahote kaa'lo hasiissanno mannira tuqisate looso loonsannitanna jiro gamba assate loosino kaajje sufannota quchumu kantiiwi kalaa Yixini Balayihu xawisinno. Agu minna, kuri farshu, xajje, babbaxxinori noowa cufate xirete assinoyi. Konnino cunfeenna yaw haammaturichi xibbenna sette ikkitawo bunu mine, buna koye jawanu buni akkawaawira noore cunfoyi hoolloyi. Doogo yaw albi gede konne katama la'inayina jawanu buni woraramino katamaati yaate dandiinanni. Xaa saatera dino andiya doogorano natsaho. Silezi mine minesi hariyo. Konninni godda'antawo mannooti kiiro yaw merreja adhinoommo deerri wona kayisummo gede honse xibbenna tonneho hakkii sa'ara dandaanno yitaati noonke. Xa hakkoye demmo adderejajetete bando yineeti hee'noommohuna kuni manni fexxaane millaashe afi'ra hasiissawo. Mikiniyaatuno koroonu saino xibbi hudira ikkaakki gede xiniqqaaqe adha hasiissawonke yineeti ha'nayi hee'noommohuna konneno bandoommo garinni yaw wosanantino yanna keeshshiishansaha gide ikko babbaxxinoricho qusaaquse shiqishateeti qixxaambe hee'noommo. Techo barra mitte gimmaashe miliyoone gamba assinoommo. Zoone uyiteonke iqqide minaalbaat mitte miliyoone akkawaaweeti. Ninke kayinni hakkii sainoha 2 miliyoone geeshsha ha'ra dandiineemmotaati noonke. 2 miliyoone geeshsha ha'nummoro yaw zoonete ledo tanaabbanbe lamu ayinati qarraati xa ninkera hee'raankehu. Mittu xibbu kassatamiro woynim keeze kalaqanturo akkammayi siraati zoonaawe ikkitewo woynim killilaawe ikkitewo hajubba Sidaami qoqqowi deerrinni worrayi wodhonni fulaa birraati hakku yaate. Wole doogo higini sagalete gattonni konni qarrira eawo manni hee'raakki gede agibaabetenni sagalete sagale shiqinsheemmo siraatino hee'ra hasiissawo. Kaajje qexxaayetino hara hasiissawo. Biltsiginnu paarte borro mini sooreessinna jiro gamba assitanno komite gambisaanchi kalaa Gosaye Eegatihuno xaa geeshsha lamala xibbenna lemoo kume ikkanno birra dagooma kakkayinse gamba assinoonnita xawise, aanteteno deerra deerranko afantanno dagoomu bissawayinni jiro gamba assate looso loonsannita buuxisinno. Xaphooma lamala xibbenna settawo kume ikkawo geeshshi woxe gamba assinoommo. Mitte ikkitino akkaawunte eessine tenne akkaawuntera Yirgate mitiimma iillituro, Hawaasa mitiimma, Cirrete mitiimma dhiwamino manni xaadaankeha ikkiro gargadhate donoho yine wodhinoommo garaati noohu. Gidu ledo noore kayinni biyansi biyansi mittu manchi mittu manchira sagale dandaa hasiissanno yinanni mere amande mittu ontu waaxo tantanne manna Hiwaasete meseretaawe dirijite tenne xisso hiitto asse gargadhaworo, sagale hoogino manna hiitto asse badaworo, konni mannira hiitto asse sagale iillisha dandaaworo cimmire addirejajetete Hiwaasete meseretaawe dirijite bilookete mandarete bande konni mannira biyansi sagale iillitawo hayyo malloommo garaati noohu. Barraho kaa'lo assitinno dureeyye mereerinni kalaa Maatewoosi Daanieelihunna kalaa Emiiri Wolde Gebreelihu coyidhanni no. Tenne yannara assineemmoti hiitti kaa'lono uminkera assineemmota hendenna ammanne ikkasinni hiittenne yannannino roore kaa'lo assate qixxaamboommoreeti yite wolootuno noonsaricho beehatenni dagate hale ikka hasiissanno yitinno. Hirreemmohunna dadda'lineemmohu daddaloho yineemmohu mannu hee'rirooti. Majammara nooti tini hibresebe reyite gooffeenna daddalu dino. Mannu nookkiha dadda'linayiri dino. Kuni mannino alagbabe ikkitewo tirfe afi'rate, alagbabe ikkewo woxe afi'rate assinanni sharro Maganu qaalino difajjanno. Baalunku hayimaanote afi'rino daafira chaalami ikkiro tini yanna didaddalo didaddalle ditirfi'nanni yannaati. Baalunkunni mannu hashsha galawo gede hakkoye hasi'raaricho itaaricho hoogaakki gede calla sharramma yannaati ikkiina dadda'line ka'ne alagibaabe ikkitewo tirfe hasi'nanni yanna tini dikkitino. Daga qarrante heedheenna qarrantewo daga aana duha duhisiisse alagibaabe ikkitewo tirfera angansa hixattishshaakki gede ሰው እንግዲህ ከሰው ጋር ነው የሚኖረው። ከሰው ውጭ መኖር አይችልም። ይህንን ደግሞ አጉል Mannu hee'rannohu mannu ledooti. Manniweelo hee'neno didandiinanni. Ragimale waaga ledanno daddalaasinchino hee'rirooti itannohu hattono tirfi'rannohu. Umisi callu iteno umisi calla gargadheno gatannokkita afe daddalanno baali hudi'noha kaa'la, qarrammoha towaata, wolu kisamiro umisi gatannokkita huwate buxichu doogo fulannokki gede garama hasiissanno. Korona gargarate assinanni hee'noonni sharrora dagoomu mereero noota hedote foonqe tirate loossanni afantannota Arooreessu woradinna Daayye quchumi gashshootta egensiissu. Woradahonna quchumaho Sidaamu gashshooti fayyimmate biddishshinna Hawaasi Yuniversite xagishshunna fayyimmate sayinse kolleeje artiistootu gaamo dagoomaho koroonu vayrese taraawo ittisate hayyuwa aana gutunni hedo cu'mishiishshanni afantanno. Sisay Kebbedehunni qixxaabbino odoo Deliil Qaasimiyu shiqishanno. Sidaamu gashshooti giddo afantanno woraddaranna quchummara koroonu vayrese taraawo gargadhinanni hayyuwa aana fayyimmate biddishshi Hawaasi Yuniversitenna Sidaamu Artistootu gaamo gutunni hedo cu'mishiishshanni afantanno. Gaamo Arooreessunna Daayye quchumira vayresete aana hedo cu'mishiishate ledora mundee aate loosono loossino. Gaamo massaginnohu Adaare Xaphoomu Hospitaalera Xaphoomu xagisaanchi Dokteri Maatte Mangashihu vayrese kalqe jawa yaaddo giddo tugginnotanna anga saamununninna wayinni hayishshira, fanfe agadhanna ogeeyyenna mangiste uyitanno amaale loosu aana hosiisa gargarooshsheho qarate yiino. Amadammiha ikkiro xaginse fulleemmo wolqa mannuutino ikko uduunnichuutino ikko dinonke. Tenne seekkine huwantammora hasiisanno. Xaa geeshsha roore xagga anfoyiti umiti dandiiniro mine keeshshate. Waannu xagichi mine keeshshate. Keeshsha hoole kae gobbara fulleemmo gede gadadisaankeha ikkiro gadadisaankeha ikkiro xeertinyenke agadha hasiissanno. Anga hayishshi'neemmo gari suudu yini gari hayishshira hasiissanke. Ki'ne baalunku agadha hooggineenna mittu widoo mittu soronni anfoommokki gari daye dhibbu eiro baalunku daafammeemmo yaate. Fayya tini baalunkura taalo iillitanke yaate. Konni daafira hattee gatisate annu annunku dilaali lowoho yaate. Arooreessu woradihu qaru gashshaanchi kalaa Awerre Adeelihunna Daayye quchumi kantiibi kalaa Asfaw Argatihu xiwanu gobbate leellihunni hananfe babbaxxitinota gargarooshshu loossa qixxaawo assinoonnita buuxise, daga gamba yitanno dargubba ittisatenni kayinse fanfe agadhate aana leeltanno foonqe taashshate loonsanni hee'noonnita kultino. Dikkoteno wolewa mannuwa hee'ne gamba yineemmo gedeno assate hala'lado looso loonsanniiti keeshshinohu. Yawo ninke woradu gedeno amma'note massagaanora, gobbate geerrira, woxxaatete, wedellaho, sagalete minna, bunu minna babbaxxinori tenne huwanyoote afidhe mannu hee'rawosi fafilli bayinsi 2 meetirenna hakkuyi alee ikkawo gede wolewano marawo woyte wi'lateno ikko wossanamino manni callu fule madaare minira higawo gede dikko daanno mannino kiirosi ajjota ikkiteenna dikko daanno horonta shiima ikkawo gedenna haja noosi manchi callu daye bayinsi intayirenna angayire hidhawo manchinna qarraataamu daye uurrawo gede assate loonsanni hee'noonni loosi woradu deerri hala'lado loosooti. Katamu giddo lee qawale noonke, leenti qawale wedella mitte mitte qawalera uminsa fajjonni dagate hedo cu'mishiishsha uurrinseenna hala'ladu anga hayishshiishsha hedo cu'mishiishsha saamuna afi'rinokkiha saamuna qixxeessi're kae anga hayishshi'ranno gede hedo cu'mishiinshaati yawo keeshshinummo. Arooreessu woradinna Daayye quchumi fayyimmate agarooshshi borro minna sooreeyye kalaa Deggife Dawurohunna Kalaa Yooseef Yohaannisihu babbaxxitino doogga horonsi'ne dagoomaho hedo cu'mishiinshanni hee'noonniha ikkirono fanfe agadhate widoonni foonqe noota kulte, tini gaamo assitinno irko aantete dagoomaho hedo bowirsateno ikko albillittete gargarooshshuwa assitanno loosira irkissannonsata coyidhino. Mannaho rosiinsoyi, dikkote ajinshoyi, dikkono ajinshoyi, amma'note uurrinsha ajishate looso loonsoyi. Kayinni haja afi'rinokki manni dikko daye doogote kuusame bunu mine kuusama hiitto assine ajinshoyi taata dhaaddo komite ledo hasaambe ka'ne dhaaddo komite qaru gashshaanchi massagantaati no. gumulo sayinseemmo yee hexxo asseemmo. Xa la'inanni gede dagate ginizaabe hala'lado kalaqate lowo manni fule haammateeti loosanni noohu. Tenne ledo amadisiinse ka'ne mundee aate meessaseete fajjatenni yawu mundee aate looso halashshineeti loonsanni hee'noommohu. Woradunna quchumu gashshooti teessaano kullanni hee'noonni gargarooshshu doogga huwattote badooshshi hee'rirono loosu aana hosiisate wo'naaltannota coyidhe, mundee aatennino yinannire loossanni noota buuxissino. Dagoomu koroonu vayrese gargadhate sayinsanni sokka loosu aana hosiisatenni umonsa vayresetenni gargadha hasiissannota Sidaamu Artiistooti xawissu. Artiistootu Sidaamu gashshooti giddo afantanno addi addi woraddaranna quchummara leelte vayresete aana huwanyoote kalaqate aana afantanno. Tenne odoo tittirora Tekaane Tesfaye. Koroonu vayrese Koviidi tonaa honse gargadhate Sidaami deerrinni dagate huwanyoote kalaqate looso loonsanni hee'noonni. Sidaamu artistooti, miidiyu ogeeyye hattono fayyimmate ogeeyye ledo qinaawatenni dagate huwanyoote kalaqate looso addi addi gashshootu giddo afantanno quchummanna woraddara huwanyoote kalaqate looso loossanni afantanno. Shabbadiini woradi giddono addi addi olluubbara addi addi artistooti artiste Shumulo Shundehu Kibelez Tekesteti hattono Asiraat Maarqoosihunna wolootu artistooti mitteenni gamba yite dagate badhe'yaanni la'inannintenni gede huwanyote kalaqqanni afantanno. Dagano yaate xerri xerri yite uurritanno gede, co'ichimmansa agadhitanno gede hattono wolootta koroonu vayirese koviidi tonaa honse gargadhinanni doogga loosu aana hosiisatenni umonsa xissotenni agadhitanno gede qorophitanno gede huwanyote kalaqqanni afantanno. Artete woy seesiqalote loosi dagate giddo lowo huwanyo kalaqate wolqa afi'rino. Afi'rinotaati bero huwate hosoommona ani tenne sokko haare kaeenti tenne baxillaancho daga'yawa woro hige dirra'ya macciishshaame hagiirre qaalu mito lame yee kaeenti sayisammora didandiimmo. Mannu xaa geeshsha huwatinokki gedeeti ninke huwatate dandiinoommo, la'noommori badate dandiinoommo. Kayinni kulloonkehu maati? Kulleenna mannu kulloonnita loosu aana hosiisa giwiyo gedeeti. Kultanni noonkehuna ninkeno rosicho uyinummo gedensoonni huwantoommo mannu aana noo gedeeti shiimare foonqe daga umise agadhate aana noo gedeeti foonqe huwantoommo. Kulle hee'neenna xeertinye'ne agadhe yine hee'neennay wirro xaaddanno. Wirro xaaddanno. Daafurre gamba babbande xeertinse ka'nummo gedeno wirro xaadate gedee ortino daafira xaano daga xeertinyensa agadhate kulloonnire ogeeyyete biichi sa'ino sokka ogeeyyete biichi sa'ino sokka seekkite agadhate umonsa qorophite daggino tenne fayyanni gata hasiissanno yitanno sokka nooe. Bashshoonku nafa deamme hee'noommore xa insa daanni loworichooti adhinoommohu. Bashsho gamba gamba yine ofollineemmorino xa kuyi rosichinni adhinoommorichi loworichooti adhinoommori. Albano kayi hedessinoommoro kuyi gana hedessi dineemmo. Hakkii qaxxalate anga hayishshiratenni hakkii qaxxalate 2 meetire xeertiratenni agadhineemmorichi uyitiyonke rosichi lowohunni assine galanteemmonsana faayyarichooti adhinoommori. Xa hee'noommohu Lakkote quchumira jawiidi dikko giddooti. Ayirrado daa''ataanonke badhe'yaanni la'inannintenni gede batinye daga dikkote giddo leellatenni konni albidintenni gede hironna hidhate amanyoote harissanni afantanno yaate. Koroonu vayirese koviidi 19 lainohunni kowiicho dikkote giddo la'noommo daga macciishshitinoha nafa dilawanno yaate. Korkaatuno Konni albaanni hidhitannonna hirtanno garinniiti daga millissanni afantannohu. Gamba mittowa hubbi yite hanqafantenna babbaxxino garinni yaate konni albaanni noo garinni hubbi yite afantannohu yaate. Konni garinniiti dikkote giddo la'nanni hee'noommohu. Xaphoomunnino Sidaamu artistooti tenne yannara addi addi qooxeessubbara huwanyoote kalaqqanni noontenni gede xa tenne yannarano dikkote giddo leellatenni daga koroonu vayirese koviidi tonaa honsete gargarooshshe woy qorophinanni doogga badde affe tenne xisso gargadhitanno gede huwanyoote kalaqqanni afantanno yaate. Daga kayinni mitturino soorraminori dino. Konni albaanni hidhitannonna hirtanno garinni woy dikkidhanno garinni millissanna la''ate dandiinoommo. Xa mannu xeerti'rino yaanni? Dixeerti'rino ya. Maati qarru? Dafoomma hattee ge ani afoomma annu annunku alla agadhateeti ikkiina. Macciishshitine kulloye'nenni? Ii kulloyenke. Babbaxxe noonke haashidhe noonke agaramme hee'noommo. Mannu kayinni dimacciishshino. Dimacciishshino. Macciishshu agadhe macciishshano. Ko'ee kayi ani diafoommayya. Ani mannaho mayyaattansanni? Mannaho agadhe haashshidhe xeertidhe. Kulloyenke hasaamboyenke yaw tenne yannara masgiida cunfe hee'noyi beete eminete baala cufanteeti noohu timirtete mine cunfeeti hee'noyihu kayi dikkote aana leellaarichi shiima geya di injino. Ninke yaa qodhaanote yaate, wottaaddaraho yaate. Gobbate ikkeyori kalaqamawote albaa sa'ne gobbate aana rosicho aate albaa sa'neemmoreetina tenne yannara ninke gobba hee'noommo. Kayi wole manna horo qarriseyori hoogiha ikkiro mini fultinoonte yinay rosicho uyinay hee'noommona ko garinniiti roso uyinay hee'noommohu. Gobbate yaa mannaho. Mannu hoogiro ninke loosa didandineemmo. Ninke mannanke gobbanke leellinsheemmo egensiinseemmo yinay loonsay hee'noommo manna ikkinoommo daafira ninkera manninke yaa woxenkeeti. Konne manna gatisateeti fulloommohu. Manna mitto mini maate fiixa banxayi manna wi'le madaara lowo kaayyooti. Kunni xibbinni amadamiro mittu manni wi'line nafu madaadha dichaalleemmo. Konni daafira kuni xibbi dayikkinni gargadhate balanxe fulle hee'noommo. Gobbate deerrinni gargarooshshu aanaati hee'noommohuna amadamino mannino noo gede hee'reenna lubbameyonke mannino noo gede hee'reenna kayinni wolootu gede raafo gudinkekkinni mucuqqi assinkekkinni balanxe gargadha hasiissaanke yitaata tenne rosicho aateeti gaado fulle hee'noommohu. Dikkote gedeewa marrayi woyte, wi'late gedeewa marrayi woyte afoonna sanonke seekkine hoccuyi afi'nummorinni diphine hara hasiissaanke. Mannu gamba yaannowa hara agurrummoro danchaho. Anga baalunku coyinni kalaqete deerriino xibba konne gargadhate kullayi hee'noyihu maati? Anga saamununni seekkine hayishshirate. Alkoole yinummoro baadiyyete heeraa manni didandaanno hidhe. Ninkeno hidhine dandaa hoongammora dandiineemmo. Gin anganke noohu qallaaluyi afi'neemmo maati? Saamunanna waaho. Saamununna waayinni lemuu xiqqeessi geeshsha seekkine ringe hayishshira hasiissaanke. Hanxishshi'neemmo woyite seekkine tu'ira hasiissaanke. Afoonke angate diwa hasiissaa woy maarrabete ikko hoccu ikko diwa hasiissaa. Konni daafira manninke shiima deamate gede leellishayi noo daafo macciishshiyoota tenne taje loosu iima hosiisa hasiissaa yee sokka sayiseemmo. Dikkote ikko wi'late ikko cherchete ikko mayi baalaho gamba gamba yine ofollinanni hee'noommo daafo addi addi basera mannu gambooshshi hee'raawa lame lame qaafo xeerti'ratenni ofollineemmo gede macciishshoommohunni anino agadheemmo, affe agadhitinokkiriranno kula dandeemmo. Ninkera woxu dinonke, jiro dinonke, woxinke dagate. Konniraati sokko adhine ka'nenti daganke gatisate woro hinge dirrinoommo. Daga anera, anera, allanshi'ya anera birrunna worqete aleenniiti. Baxille'yaati. Ani baxille'ya leellisheemmo, insa baxille insa uyitaaeo daga'ya keeraanchimmansa agadhite heedhurootina. Dagate aana nooe baxillino jawaho, dagate wiichinni laoommo baxillino jawaho. Daga'yara keeraanchimma halcheemmo, daga'yara keere keeraate halcheemmo. Tenne daggino fayyanni Maganuno sayisaansa gede umonsano dammo agadhitawo gede umonsa kawaanni qole sokka sayiseemmo. Kooviid tonaa honsete xisso gargadhatenna addi addi qarrira reqeccaabbino dagoomu bissa kaa'late looso illacha tugge loossannota Awaada Bizinesetenna Ikonomiksete Kolleeje xawissu. Kolleeje rosiisaanote ledo qinaawatenni lame xibbenna lemoo kume ikkanno birrinni murcimma agadhinanninna saga'linanni uduunne hirte Yirgaalamete quchumi gashshootira uytino. Odoote tittirora Biruktaawit Birhaanu. Luuchi Geetaachoti kolleejete rosiisaancho ikkitanna Covid tonaonsete xisso gargarooshshi korkaatinni looso agurte minira higge qarrantinoriranna kaa'lo hasiissannorira kaa'lo assa insara ikkikkinni uminkera assineemmo kaa'lo ikkase ammanneeti wolqankenni qeechanke fulate kakka'noommohu yitanno. የሚያደርግ ሰው ለራሱ እንደሚያደርግ ነገ እኛ ምን እንደምንሆን አናቅም። የኛ ሰው ምን እንደሚሆን አናቅም እና Tenne yannara qarraminoha kaa'lineemmohu di insaraati, uminkeraati. Korkaatuno qarru korkaatinni gobbara higge fultannoha ikkironna woy albinsa loosiwa higgannoha ikkiro konni xibbira reqeccaabbanno. Konni xibbira reqeccaawansa kayinni insa calla ikkikkinni ninkeno ledo goddaassannote. Konni gobbaannino Maganu qaale harunsineemmorirano konni qarramino mannira uyineemmori woy assineemmori Maganoho beenkeemmohu gede kiiramannotano hedote giddora eessa hasiissannonke. Maganuno konne dancha assootenke lae mararankera dandaannotano hedote giddora eessino. Kolleejete maaneejingi dayirektere ikkinohu kalaa Zewude Mekonninihuno kolleeje qooxeessaho afantanno dagara addi addi dagoomittete kaa'lo assitanni keeshshase xawise, xaano Covid tonaonse gargadhateno ikko qarraminore kaa'late kolleeje jawaata looso loossanni no yiino. Du'namaancho saamuna seekkite angansa hayishidhanno gede qixxeessate loosonna sanitayizerete yinannita alkooleoo kuri riqqitanno gede qixxeessinoommo garaati noohu ninke giddoyidi loosaasineranna gobbayidi dagara kayinni konne hidhate dhuku noonsakkiri jajju dhuku noonsakkirira woxu noo hee'raansakkirira tenne filate looso olluu ledo na Yirgaalamete quchumi gashshooti ledo fille qixxeessinoyeri no. Kuriuura hasiisaaha Yirgaalamete quchumi gashshooti adhe tenne dagara soqqinoommo soqqa garunni masse iillishaa yitaati noonke daafiraati insara techo tenne pirogiraame qixxeessine assine uyine hee'noommo danaati noohuna. Kolleejete diinichi kalaa Teshaale Shuuddawuno isi widoonni, kolleeje gargarooshshu loosirano ikko xisso leelturo hasiissanno kaa'lo assate addi addi qixxaawo assitinnota xawisinno. Amadamino manni woy xaraxxarranni manni hee'riha ikkiro hakkoye manna abbine keeshshiinshanni baycho ikkite Sidaamu qoqqowi giddo dooramasenni assa hasiissannore assinanni kolleeje fajjine ka'neentinni xiwamaano goxawota algano qixxeessine hakkii kae xiwame daannohu hee'rikkiro itaare gaareno qixxeessate looso loonsanniiti hee'noommohuna. Hakkiino sa'ne Yirgaalamete katami astadaadere giddo hee'rawo manni batalayi kuni xiwani ka'a sinni kaeehunni ikonoome shiimare woroogi adhayino daafo lowontanni qarrama manni hee'rara chaalawo. Na hakkoye mannara irkishsha assa hasiissawonke daafo nitsinna woy keeraanchimma gargadhate kaa'lawo uduunnenna sagalete ikkaworicho gamba assinoommo. Dagate owaante woy maabarasabete agelgiloote mittu sokkanke ikkitino daafira minunni mine ha'nanni beteley arso adderete woy gaxarete akkawawe hee'rawo manna iillate looso loosate mixo amandeeti hee'noommohu. Hakkiino sae xisso tenne qaxxaltawa ikkiro tenne loosu kifile astabaabaratenni woluno lende loonseemmo loosi hee'rawo yaate albillicho. Yirgaalamete quchumi kantiibi kalaa Yixini Balayihun isi widoonni, gashshootu kaa'lo hasiissanno dagoomu bissa kiiro hala'litara dandiitannota hedote giddora eesse qixxaawo assanni noota huwachishinno. Sagalete gattonni konni qarrira eanno manni hee'raakki gede agibaabetenni sagalete sagale shiqinsheemmo siraatino hee'ra hasiissanno. Kaajje qexxaayeteno hee'ra hasiissanno. Daga gatisate baalunku halamate gatisa dandiinannitanna koroonu vayirese xibbi mitte akaalenni calla sharro uurraakkitanna baalunku sharramme konnino mitteenni halame daanno qarri hee'riha ikkiro mittee halamme tirro taata mittowa iillinoommo gedeeti techo barra danchu dancha danchu garinni sumuu yinoommo. Qexxaayeteno kaajjinshe ha'neemmo. Afrikunniti Giini Bisaawo xaphoomu ministerichi Mino Gomez Nabiyaami koroonu vayiresenni amadaminota gobbanniti fayyimmate ministere egensiissu. Kalqete deerrinni haaroo koroonunni amadamanno manni yannate kiiro lexxanna gobbuwa wortinoti ittishsha shaashshitannino afantanno. Deliil Qaasim. Laafa massagate amanyootinninna jajju hoonginni gobboomu fayyimmate akati uwinnoseti Afrikunniti Giini Bisawu xaphoomu ministerichase koroonu vayiresera reqecci assidhino. Xaphoomu ministerichi Mino Gomezi Nabiyaami assinoonnisi buuxonni koroonu vayiresenni Kovidi tonaaonsete reqecci yiinota fayyimmate ministere egensiisse giddoyidi hajo ministere Bochi Kandenna woloottu lamu ministerooti Kovidi tonaonsete amadantinota huwachishshino. Nayjeeriyu mangiste kayinni dagganno sanyunni hanaffe mangistete loosu minnanna baankuwa fanate qixxaabbinota pirezidaantuwate waaxote wolqa qineessaanchi Saani Aliyyu buuxise rosu mininna sagalete minna cufante keeshshitannota kulino. Ittishshu Shaashsha, Abuja, Lagoosinna Ogini ikkitannota kule dagate hodhishshi 12 saatenni kayse hawarro 12 saate geeshsha calla ikkannotanna baanke kayinni 2 saatenni kayse sette saate geeshsha calla loossannota kulino. Wodiidi Afriki onte kume sase xibbenna ontawo manna koroonunni amadaminoha hanqafidhe mitto xibbenna sase manna shiidhe millimillote ittishsha shaashshate heddinnotanna sigaaru hiro kayinni xaano keeshshitannota mittimmate mangiste ministeritte Nikosazana Dilamini Zuma egensiissino. Gobba Kubaanni 200 doktorootu gaamo sokkinnoha koroonu gargarooshshi aana irkissanno gede Sambatu barra adhiturono Ameeriku gobba hajo ministerichi Mike Pompeo Kuba xiwanu widoonni higge baxamate yite assitinno assooti ayinnino adhamooshshu dinosiho yino. Kuba pirezidaantichi Diyaaz Kaneeli Ameeriku duucha woyte kaphitanno Kubata kalqete fayyimmate kaa'lo mishshanno, xaano kayinni ninke irkonke sunfeemmo yino. Kuni konne hee'reenna Yunayitidi Kingideme kalqete deerrinni sayikkita batinyu manni koroonunni reyinosi gobba ikkitino. Xaphoomu ministerichase Boris Johnson koroonunni reqecciishidhe lemina lee kume mitto xibbenna leyana lee mannase hooggino gobba. Umikki bayicho Ameeriku leyana mitto kume manna shiire massaganna Ixaaliyu lemina lamala kume lee xibbenna settanna lame mannasi hooge layinkihura ofollino. Jarmane mitto kume shoole xibbenna lamalana sette haaru manna koroonunni amadaminoha faajje assidhanna techo sa'u lemina shoole saate giddo Wodiidi Kooriyi haaru manni amadaminosekkita buuxissino. Odoo afi'noommo BBCnna Aljazeerunniiti. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Xeertinyenke agadhinanni hattono mannu bati'rinowiinni umonke agadhinanni koroonu vayiresenni umonke, maatenkenna daganke agadhino. Barru odoo harunsitinita labbanno. Ane widoonni keerunni.